Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, amahoro ya Kristo Yesu ashishikare kuganza imitima yanyu. Turabakunda ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu, abadusengera, abadushigikira kugira ngo ibiganiro bibashikire. Umwami Yesu abahezagire. Namwe mutarakora subscribe, ni ibintu byoroshye cyane, mubikore kugira ngo ibiganiro byacu biza bihora bibashikira nta ngorane n'imwe ibaye. Yesu akomeze kubanezeza. Yesu ino ndwi, uyu munsi udasanzwe, ubabere umunsi w'amahirwe n'amashimwe. Ejo nariko ndababwira hejuru y'imbaraga z'igicaniro, ukuntu igicaniro iyo wagicanye abuzukuru bawe nabo baza bagira umugisha kubw'icyo gicaniro. Nabo bwikunda Yakobo ahunze mukuru we bavukana Esawu, ageze ahantu hitwa Eruza araryama, afata rimwe mu mabuye, haleluya, yiseguye ngo ryari ibuye ryari yakoze yubakisha igicaniro sekuru Aburahamu. Haleluya. Uyu munsi rero ndashaka kubabwira ngene igicaniro kiza gihindura izina, ubuzima bugahindura izina igicaniro. Amen. Iyo twacanye igicaniro cyacu, ubuzima burahinduka, bavandimwe, kandi ntibuhinduka kuri wowe gusa, ahubwo na génération iri inyuma yawe iragira umugisha kubw'icyo gicaniro. Bera amaso icyo gicaniro cyawe ntikikazime. Yakobo arava harya, aragenda kwa nyirarume Labani. Nyirarume barabana imyaka, aratunga, Yakobo aratunganirwa. Nyirarume ashaka kumuriganya, ariko kubera ko yari ari kumugisha n'ijambo ryari ryavuze ku buzima bwiwe, byaranze ko umugisha wiwe umva yagendanye umugisha ukomeye cyane. Haragera igihe avayo, asubira iwabo. Rero ahantu ngiye kubabwira niho yahinduriwe izina. Igitabo cy'Itanguriro, igice cya 35, dutangire ku murongo wa mbere. Imana ibara Yakobo iti: "Va hasi uduga i Beteli, ugerereyo unyubakire igicaniro, njyewe Imana nakubonekeye igihe wahunga Esawu mwene nyoko." Kandi yari yarasezeranye isezerano ko azubaka kino gicaniro. Genda rero uje i Beteli hahandi waraye rya joro, unubakire igicaniro. Maze Yakobo acabarira abiwe n'abari kumwe nawe bose ati: "Nimukureho ibigirwamana by'abanyamahanga biri muri mwebwe." Bene data, imwe mu miryango yugurura ibicaniro bya négatif z'umwansi ni ibigirwamana, ni ibintu by'abarozi. Uyu ni umuryango ukomeye cyane w'ibigirwamana ukingura imiryango. Yakobo arababwira ngo: "Nimukureho ibigirwamana mwoba mwarazanye, mwihumanure, mwambare izindi mpuzu, tuve hasi tuduge tuje i Beteli, nanje nubakireyo Imana igicaniro, imwe yanyumvira ku munsi w'ibyago byanje, kandi yagendanye nanje mu nzira nagereyemo zose. Imwe yanyumvira, ndayije kuyubakira igicaniro." Baha Yakobo ibigirwamana by'abanyamahanga byose bari bafise n'impeta zari ku matwi yabo. Yakobo abizika munsi y'igiti cyitwa umweroni cyari hafi y'Ishekemu. Nuko baragenda, Imana itera ubwoba ibisagara bibakikije, ntibakurikira bene Yakobo. Nuko Yakobo ashika Iruza, ariho Beteli, ho mu gihugu cy'i Kanani, bo n'abantu bose bari kumwe nawe. Ahubaka igicaniro, yita aho hantu Eri Beteli, kuko ariho Imana yamwiyerekeye igihe yahunga wa muhungu, yahunga mukuru wiwe. Yubaka igicaniro, acita Eri Beteli. Haleluya! Inzu y'Imana. Arahubaka igicaniro, ahindurirwa izina. Dusimbire ku murongo w'icenda twumve. Igihe Yakobo yaragarutse avuye i Batani Aramu, Imana yongera kumwiyereka, iramuhezagira. Amen. Bene data, ku gicaniro tuba twahezeraga umugisha. Oh, haleluya! Hariho umugisha, kandi umugisha uzokurikira urubyaro rwawe, tuza tuwusangira ku gicaniro. Imana yongera kumuhezagira. Imana iramubarira iti: "Izina ryawe ryari Yakobo, ariko ntukiswe Yakobo ukundi, wiswe Isirayeli." Kuko nuko imwita Isirayeli. Imana iramubarira ati: "Ni jewe Mana ishobora byose, urondoke ugwire, ihanga rizo gukomokako mbere ni igugu ry'amahanga, n'abami bazokomokako mu rura rwawe. Kandi igihugu nemeye ko mpaye Aburahamu na Isaka nzokiguha, nawe n'urubyaro rwawe ruzokikurikira, nzokiguha." Imana imusigaho. Ah, haleluya! Bivuganiye iraduga. Yakobo ashinga inkingi y'ibuye avuganiye nayo, ayisuka ko ishikanwa ry'igiturire, ayisatukurayo n'amavuta yerayo. Aho hantu Imana ivuganirayo nawe, Yakobo ahita i Beteli. Semeni amen. Bene data, avuye kwa nyirarume Labani, ageze i Beteli arubaka igicaniro. Ageze kuri kino gicaniro, marayika araza, barakirana ijoro ryose. Aramubwira ngo: "Ndekura." Nawe aramubwira ngo: "Singurekura utampaye umugisha. Umugisha wawe uhagaze kuri ico gicaniro cyawe." Mene data, ndagusabye winyegeze ico gicaniro cyawe, harimwo kuzahindurirwa amazina n'amateka. Amen. Iyo twubatse igicaniro, iki gicaniro cyacu cyo mu isezerano risha, haleluya, cyubakwa n'ijambo, cyubakwa n'ubuzima bw'ijambo, cyubakwa n'ubuzima bwo gusenga, cyubakwa n'umutima wizera, cyubakwa n'amajambo mazima, cyubakwa n'amashimwe. Haleluya, haleluya! Ushishikare kwenyegeza inkwi kuri icyo gicaniro cyawe. Haleluya! Uzabona impinduka, uzabona ibidasanzwe, uzabona ibidasanzwe. Haleluya! Ejo narababwiye ngo Mose yabwiye bene Aroni, arababwira ngo: "Nimubere maso icyo gicaniro cyanyu ntikikazime." Haleluya! Niho hari umugisha w'abana bawe, niho hari umugisha w'umuryango wawe, uzahindurirwa amateka n'amazina. Imana, marayika abwira Yakobo ngo: "Ndukikizwe Yakobo ukundi, ahubwo wiswe Isirayeli, kuko waniganye n'Uhoraho ukanesha." Mukundwa uri kurankurikirana, subira wenyegeza igicaniro cyawe, subira kandi ushyiremo inkwi. Hari umunsi umwe uzahindurirwa amazina n'amateka. Amen. Hari ibicaniro by'imiryango, bavandimwe. Nababwiye Timoteo, Pawulo amubonye yaramubwiye ngo: "Ukwizera kuri muri wowe kwatangiriye he? Muri nyogokuru no muri nyoko, kuri muri wowe nawe." Amen. Twubake génération, amen, yubakiye ku ijambo ry'Imana, yubakiye ku mahame meza ya gikristo. Hari ijambo ryanditse mu gitabo cya Habakuki rivuga ngo: "Nzohagarara ku munara wanje wo gushibamako, kenguze ndebe icyo ari bumbarire." Amen. Yesu agushoboze kandi aguheze imbaraga zo gusenga no gukomeza ico gicaniro cyawe. Uzahindurirwa amazina, uzahindurirwa amateka. Yesu aguhezagire kandi aguhe umugisha. Reka ndagusengere. Data, mu izina rya Kristo Yesu umukunzi wacu, twambike imbaraga zo gusenga, dushoboze Mwami. Hariho turahindurirwa amazina n'amateka iyo twagumye ku gicaniro. Amen. Ndasengeye uyu muvandimwe uri kurankurikirana, uw'igicaniro kiwe cyoba cyarazimye. Ndavuze ngo uyu munsi wa none umukoreye igitangaza, umuheze imbaraga. Kino gicaniro, Mwami, agishishikare kugeza ahinduriwe izina n'amateka yiwe ahinduke. Urakoze cyane, icyubahiro kibe icawe, mu izina rya Yesu umwami wacu, amen.